Tongkosong lukurokni khatijak rang puisa tikhlaiwi chakha Punjab National Bank ni Belonia Gabursara CSC Center ni manager ni basta. Abo haino koksilsamung tisawi tangsalo bank manager tei hangkhorni DM ni thani koksilsamung yapharkha Belonia Gabursara amchaini lukurok. Amchaini lukurokni kha sutarangno samungo thepawi tongkosong lukurokni khatijak lakh lakh rang puisa tikhlaiwi chakha Punjab National Bank ni Belonia Gabursara CSC Center ni manager Nibas Das. Borokni amchaio Punjab National Bank ni kaisa phano branch kwrwini bagwi CSC Center ni bisingtwi account ni rang puisa tisao tei khatio amchaini lukurok. Phiyaba lekha pora kwrwi bororokni Aadhaar card number tei fingerprint bai khe lukurokni khatijak rang puisa tisawi naharkha Punjab National Bank ni Belonia Gabursara CSC Center ni manager Nibas Das. Abo hai kheno koksilsamung kasawi phaikha CSC Center ni manager Nibas Das ni mungwi. Aboni bagwi paithago tangsalo Punjab National Bank ni manager tei hangkhorni DM ni thani koksilsamung yapharkha Belonia Gabursara amchaini lukurok. সিএসপির সমস্যা নিয়ে আমরা এখানে সিএসপি যেটা শুরু করে দিছে, আমরা কাজের টাকা, মনে করেন, আমরা যদি ব্যাংক অ্যাকাউন্টে আগের টাকা যদি 1500 টাকা থাকে, হ্যাঁ। এখন যদি আমরা 5 দিন কাজ করি, 1000 টাকা হয়। তো তার কাছে গেলে কিতা কয়, সেই কয়, "কতদিন কাজ করছো?" তো আমরা সাধারণ এই মহিলারা যেমন, তারা তো আর কইতে পারে না, হ্যাঁ। তারা সোজাসুজি কইয়ে দিব 5 দিন। ওই যে 1500 টাকা আছে, ওই 500 টাকা আগের অ্যাকাউন্টে আছে, হ্যাঁ। ওই দিয়ে আর তারা তো জানে না কত আছে। তো ফট করে ওই একবারে 1500 টাকা ক্লোজ করে দেয়। আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? গাবুরছড়া। আচ্ছা। ওই টাকা দিয়ে এবার তারারে দিব 1000 টাকা, বাকি 500 টাকা পকেটে ভরে নিব। এইভাবে তারপরে সিএসপি তো একটা মানে ব্যাংক সংস্থার মতনই। কোন ব্যাংক এটা? এটা PNB, Punjab national ব্যাংকের আন্ডার। আচ্ছা। তাইলে ওই আপনার, তাই ঘরের টাকা যারা 10,000 টাকা তুলে, হেরার থেকে 100 টাকা করে লয়। এখানে আপনারা কেন আইছেন আজকে? আমরা এসে সিএসপি চেঞ্জ করানোর লাগে, আমরা যাতে অতি সত্বর ইমিডিয়েটলি তারে সরানোর লাগে। নাম কি? নাম নিবাস দাস। বাড়ি হের? বাড়িও আমরার বাড়ির পাশে, গাবুরছড়া। কতদিন ধরে এই সমস্যা? এটা চলছে আপনার আর ওই 5-6 বছর আগে থেকে। মানে প্রতিনিয়ত আপনাদের ঠকাইয়া যাইতেছে সে, নাকি? আমরা যদি একটা ওই কইলে তোমার অ্যাকাউন্ট আমি ওই বন্ধ করে দিব, এত এলে এইভাবে হুমকি দেয়। আধার লিঙ্ক ছুটাই দিব, প্রতি 3 মাস অন্তর আধার লিঙ্ক ছুটাই দিব। আধার লিঙ্ক করতে আমি 500 টাকা লাগে এর কাছে। Phiyaba koksilsamung manmani yagulo Punjab National Bank ni Belonia Gabursara CSC Center ni manager Nibas Das ni sakao tamo saktharmung naharno hangkhorni DM tei Punjab National Bank ni kuchuk ochamarok abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.